Kayseri'de geri dönüşüm tesisinde iş makinesinin altında kalan denetimli serbestlik personeli hayatını kaybetti. Olay Kocasinan ilçesi Hasan Arpa Mahallesi, Bora Sokak üzerindeki Kocasinan Belediyesi'ne ait Kayçev geri dönüş tesisinde meydana geldi. Tesiste çalışan denetimli serbestlik personeli Fahrettin A, geri manevra yapan ŞA idaresindeki iş makinesinin altında kaldı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde şahsın hayatını kaybettiği belirlendi. Fahrettin A'nın cenazesi yapılan incelemelerin ardından morga kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.